Россия оһоҕотох тэрилтэ диэн. Ювелирка уонна көмүскэ сыһыаннаах бары өҥөнү оҥорор диэн. Оказывается, хообит. Армани тугуттан, солкотуттан эһиги платоктар оҥоро сылдьыбыттааҕа диэн. Биһи Шанельгэ оҥоруохтаатыбыт. Ото оҥорбуппут Хайхеттан аалаан Харбин, Шанхай, Гонконг, Хакилгелери дииллэр ол. Кинилэр этэр, что там дешево дииллэр. Ол иһин буоллаҕына били үс төгүл эбэ-эбэбит ол үрүҥ көмүспүт атыла барыта да власть. 100 рублей, а иметь 100 друзей. Он мне это и то, и другое надо иметь. Аан дойду улахан оруолу толоруохтаах норуоппут быһыылаах диэммин токуга киирибин. Вас приветствует магазин Freestyle. У нас вы найдете стильную одежду для всех возрастов и вкусов. И самое главное, мы доставляем по всей республике. Заказывайте прямо сейчас и получите скидку 10% для наших подписчиков. Freestyle – магазин, где каждый может найти свой стиль. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, мотиватор якытыттан истиҥ эҕэрдэ буоллуҥ, оннуттан биһиэхэ анонстаабыппыт курдук биһиэхэ бэлэхтээх сюрпризтаах олорбут, ол курдук оттон бүгүн биһиэхэ YouTube платформаҕа тахсар буоллубут, оннуттан биһиги биһиги бастакы ыалдьыппыт Александр Кириллович Павлов кинини оттон үгүс хаха киһитэ барыта билэр буолуохтаах диибин, оттон кинини билбэт киһи кини халайар тэрилтэтин Киэргэл ювелирнай фирмалартан бука бары билэр буолуохтааххыт. Александр Кириллович бэйэтэ урбаанньыт, меценат, саха культуратын, сиэрин-туомун итэҕэлин тарҕатааччы, уонна оттон бэйэтэ аҕа, эһэ, ыал бас-көс киһитэ буоллаҕа дии. Александр Кириллович, дорообо, үтүө күнүнэн. Оттон үгэс курдук аҕа көһөнө кэпсэтиибитин Төрдүбүттэн успуттан хаалыахха. Кимтэн кимнээххиний, хантан хааннааххыный паалыста. Ити мин бэйэм Бүлүү куоратыгар төрөөбүтүм. Аҕам Саралта диэн иттэн төрүттээх. Ол нэһилиэк билигин уже суох. Первый чөчө нэһилиэгэр киирдэрбиттэрэ. Онтон ийэм первый тоҕус эбэтэр Тыымпы нэһилиэгиттэн төрүттээх. Вот онон а так мин эдьиийдэбин кытта оны балтыбын кытта Бүлүү куоратыгар төрөөбүтүм. Хаһыгаты бигэ төрөөбүт. Оттон хэттэ этибит билигин төрдү буолан хааллым. Оскуолаҕа Бүлүүгэ үөрэннэҕин дии. Бүлүү орто оскуолатын, бастакы нүөмэрдээх оскуолатын билигин Чирээп аатын аатын үһүгэр. Оттон биһиги үөрэнэр тахпытына Бүлүү орто оскуолата, бастакы нүөмэрдээх орто оскуолата диэн аатырар этэ. Маннык оттон туораттан кэтээн көрдөххө ити хитиһилээх дьоннор да урбаанньыттар буолан улахан алайааччылар буоллун бары оскуолаҕа орто хороостук үөрэммит буолааччылар этэ тоҕо эрэ. Эн үөрэххэр хайдах этигиний? Начальный класстарга а то хороши, даже биирдэ отличник да буола илдьибитим. Да. Онтон улахан класстарга чо школаны биир үстээх бүтэрбитим, нуучча тылы. Вот. А так наакуаны үөрэммитим бэтим үөрэммэтэҕим диэн Ити бу те хетте оны сиин хыллар ортолоругар буллаҕа дии. Хетте он бес сыллаах бүтэрбитим. Оччотооҕу оҕо тугу этэргэ мечтай диир этигиний? Улааттахпына холобур ким эрэ буолуом ду, космонавт буолуом ду, суоппар буолуом ду. Вот суоппар буолуом диэн этэр этэр үһүбүн диэн. Это блин суоппар буоллам ты машинанан дьон диэн суоппар хетте он бес сыллаах ылбытым праваны. Вот. Онон имир А так, конечно, бу мин история эйгэтигэр барыам диэн олох токуйдаабата. Архитектурныйга киириэхпин баар этим, уруһуйдуур этим. Вот, ону биир эдьиийим Анастасия эдьиийим Новосибирскайга үөрэнэ сылдьан пособие для поступающих в историческое отделение диэн кинигэни биэрбитэ. О, была эдьиийим историк буол диэн эппитэ диэн дии санааммын историческайга киирбитим. То есть мин ити архитектурнай сөбүлүүр этим уонна историяны интэриэһиргиир этим. Оскуолаҕа үөрэнэ дьэммин хаас оскуоланы класспын бүтэрээт сразу. Аныгыскы кылааһым отон холу бэһиги бүтэрэммин алтыс кылаас учебнигым бардын айын ааҥ аар этим. Уонна атын ону интеллигии исторические рассказы оннук кинигэлэри история туһунан ылан ааҕан интеллигиир этим. Ол иһин историям еще үөрэммитим. Уонна даже тохсус онус кылааска учууталларым миигин холбуттараллар этэ. Олор бэйэлэрэ ханна мунньахха бараллар командировка барар директорбит учуутал эмиэ история учуутала этэ. Онно мин параллельно класстарга туох этим предмет аты үөрэтэр этим холбуйар этим кинилэри. История учуутала буолуоххун баҕарабытын да эбэтэр эһиги уокка сылдьар историк, этнограф, филолог Оттон мин больше этнография то бу ЕГУга историческое отделение киирэн бараммын этнография куруһугар илдьибитим. Ол олус интэриэһинэй. Ол аны дааны билигин дааны чээн эттэхэ бу хаха историятын оттон устуктардаах үөрэтэргэ. Вот. Бии тохтоһурукпутуйун суох. Вот. Онон ити этнографическай ити материалларынан олоҕуран элбэх оттон билигин үөрэтии бара турар. Вот. Онно ити мин уопсайынан историяны аан дойду да буоллун бу саха сирин историятын интэриэһиргиир этим. Билигин да интэриэһиргиибин. Ол то билигин аны историяны үөрэтэрин хасыһаҕын буллаҕа дии. Это урукку курдук, конечно, хаасыбаппын, но үчүгэй материал баар буолла обязательно ааҕабын. Ол киһиэхэ тугу биэрэр дии саныыгын? Бастатан туран, мин санаабар туох биһи үгүс дьоммут буоллаҕына, ити оҕолор особенно бу историяны билбэттэриттэн, холобура, масштабнайдык кыайан токуйдаабаттар. Кинилэр биирдии маннык факторы ылаллар, ону дьэ нууччалыы это обобщай дии сатыыллар эбит. А на самом деле бу туохтан төрүттэнэн, тоҕо бу норуот бу билигин ыйыталлар тоҕо бу Израиль уонна Палестинаны кытта сэриилэһэр диэн. Ол историятын билиэххэ наада. Ол хайда онно тахсыбытын, хайда бу Израиль тэриллибитин иһин эбит. Ол ону биллэхинэ уже эн уже атын токуйдугун. Ол вообще киһи олоҕор улаханнык туһалыыр. Мин оннук дианыбын. Ол иһин историяны билиэххэ наада. Ол аата урдугута эттэххэ били пазл биир деталин көрөн кэпсиир курдук буолбакка бүттүүн барытын билэр курдук этэргэл историяны барытын билиэххин наада буоллаҕа дии. Уонна ити үгүстэр этэллэр ээ иһиэҕинэ оннук этэ, маннык этэ дииллэр. А на самом деле ол биһи биһи буолар да биһи иннинээде көлүөнэлэр тугу оҥорон холор билигин хитиэтэллэр ити сотовай телефонун эһиэхэ тэйин дииллэр. Ол оннук ол сотовай телефон эми биһи Алферов холор академик практически кини оҥордоoti. Ото оҥорду кини базатын оҥордоoti. Нобелевскай премияны ылыырды. Ол иһин итинник туохтарга игин вообще историяны билэрин наадалаах диэн. Эн Бүлүү куоратыгар үөскүүгүн? Куорат оҕото буоллаҕын. Ол гынан баран тыа сирин иһин бир билэн улааттаҕын дии. Үлэлээн хамсаан эбитэ буолуо. Бастакы турата, конечно, Бүлүү куораппыт, конечно, куорат ааттаах Екатерина II биэрбит ити Өлүөхүмэ Орто Халымаайын кэмнэригэр биир укааһынан бары биир укаас буолла ол кэмнэргэ биэриллибит аата куорат аата но Бүлүү куората бу атын биһи куораттарбытыттан нэһилиэктэрбититтэн оройуоннай центрдартан аахтаха уратылардаах олус элбэх холобура хаамай элбэх музейдардаах диэхпин баар Эптэ. Иккиһинэн буоллаҕына саамай элбэх памятниктардаах, сквердардаах. Араас памятник барыта баар. Ол биһи улуу революционердарбыт да буоллуннар, партийнай советскай деятеллэр буоллуннар, оны даже ийэ скверэ холура элбэх ити Бүлүүгэ уонна Вообще историята наһаа интэриэһинэй Бүлүү куоратын Вот, холор, ону кэпсээтэхэ тыһыалай делом. Тыһыалай дириҥ история буолар. Мин туох диэн ыйытаатым. Ити эн аҕан Кирилл Егорович Павлов эмиэ республика биллэр киһи, аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ. Мин билэрбинэн Верховный Совет хас таҥырылаах депутата, үс үс төгүллээх депутата буоллаҕа дии. Министерствода да үлэлээбитэ кэлин. Эн холобур улууска эмиэ халалтаҕа райкомҥа икки секретарынан үлэлээбитэ, халайа сылдьыбыта. Эн бэйэҕин туох эрэ тойон хотун оҕотун курдук сананар этин да? Эбэтэр ити ити көстүү эһиэхэ дьиэ кэргэн хайдах ааспытай? Тиийэн бастакы боппуруоскуттан биһи ийэм аҕам нааны биһитини отон во-первых диэбитигэр бэйэбит эбээһинэстээтибит ким эрэ иһит сууйар ким эрэ муоста сууйар оннук уларытыһа диэмит оннук туохтуур этибит во-вторых мин ол мас хайытан муус киллэрэр обязательно это оһаана хаар күрдүүтэ вот онтон Сайын буолан обязательно биһи тыаҕа тахсан от оттуур этибит. Мин ийэм бииргэ төрөөбүт быраата Быыбар Быкалыров диэн баар этэ. Республика алта төгүллээх окко чөмпүйүөнэ. Окко чөмпүйүөнэ. Ол бири звенотыгар киллэрэн биэрэн от оттуйта Алеша Алексей Егоров ырыаһыт композитор кинигити бииргэ онно билсиһэн хайаан үлэлээн оннук звеноҕа диэн. Онно ол иһин былаах быһыытыгар онно манна бартыгар обязательно хортуоска устааҕыныгар обязательно диэн этибит. Ол иһин буоллаҕына үлэҕэ оттон кыра эрдэхпититтэн уонна биһи класспыт үчүгэй этэ. Бары үлэһит уолаттар бары маска сыһыаннаах уолаттар этэ. Онон даже биһи класспытыгар били школа тиэргэнэ музей революционно боевой трудовой славы диэн музей дьиэтин тутан таһаарбыппыт. Оннук холор тохсус онус класс үөрэнэ Ол иһин ити трудовое воспитание биһи улахан школаны барбыппыт диэхпин бааран бүдүкэ. Вот. Оттон бу холуур халайааччы оҕото, тойон оҕото диэҥҥэ ити итиннэ сыһыан хайдах этэй? Бастатан туран биһи ону отону мин улаханнык ону оскуола үөрэнньэммин оннук диэн токуй хуа диэптэн. Ну, оҕолорбутун кытта табаарыстаһан бары бииргэ үөскээн онно ол мин тойон оҕото диэн оннук понятием биэ хуа Наоборот, бу манна университекка киирэн баран кистиир этибит. Бу мин аҕам Россия председателэ диэн уонтан ыл үлэлээтэ. Онон мин практически оҕордохпуттан университет бүтэриэхпэр дылы кини Россия председателин үлэлээтэ. Онон наоборот кистиир этим. Улаханнык кимиэ да эппэт этим. Вот. Онон ити темаҕа эпикалы туохтааны тойон оҕотобун диэн туох хаандан хаана турбатаҕа буолла. Эн аҕа уһун сыллаахха бүтэрэҕин дии. Университеты. Университет аҕа уһун сыллаахха бүтэрэҕин, онтон үдэҕинэн үдэҕинэн үлэлээбитин да бile сразу Онтон распределение диэн бар этэ. Онно обязательно либо специальность но мин Комсомол университекка үөрэнэ историко-филологический факультет комсомольской тэрилтэтин Уонна зональный штаб диэн бар этэ, это университетскай стройотрядтар штабтара диэн, онно комиссар этим. Ол иһин миигин буоллаҕына комсомольскай үлэҕэ ыытабыт диэннэр комсомол обкомун ыар туох направление биэрбиттэр. Онон миигин буоллаҕына ити Горнайга райком троекилэһинэн ыыппыттара. Онон үс сылынан үлэлээбитим. Вот, онтон үс сыл үлэлээн баран үрдүкү комсомольскай школа СК комсомол киин комитетин иһинэн онно үрдүкү школа бар этэ комсомольскай Москваҕа онно үөрэххэ ыыппыттар. Онно икки сыл үөрэммитим. Үрдүк үөрэхтээхтэр икки сыл үөрэнэллэр этэ. Ол иһин комсомольскай туһунан практически уонча сыл үлэлээбитим. Ото дьиҥэр хадары хуолун барыта чиновник буоларга үчүгэй кэлгэнэн испит курдук вот. Эн тоҕо хонус сыллары ханна үлэлии дьэн көрсүбүккүнүй? Туох дуоһунастаах диэн тугу үлэлии дьүбүккүнүй? Оттон аҕыс биэскэ мин ити Хаҥаласка, оттон Ухана Орджоникидзевскай райоҥҥа райкомол переһиктэринэн талбыттара. Сентябрь ортото. Онтон аҕыс сыл муус устарыгар Булгунньахтаах совхоз, Улахан Хаан улахан совхоз этэ. Республика биир улахан совхозтартан биирдэстэрэ этэ. Онно партком секретарынан талбыттара. Онно икки сыл үлэлээбитин кэннэ партия райкомун идеологическай отделын сэбиэдиссэйинэн оҥорбуттара. Вот, онтон үлэлиирдэн ровно как раз тоҕуһун сыллаах мин аас ыам ыйыгар. Туох заявление суруйбутум. Партийнай үлэттэн босхолоон диэн. Ону эһиилигэр только бу олунньу ый бастакы күнүгэр миигин ыыппыттара. Ону ол ыыппатахтара. Онон тоҕон биир сыл олунньу бастакы күнүтэ мин дьиҥнээх специальностьпынан историк учууталынан Покровскай средней бастакы нүөмэрдээх школатыгар барбытым. Онно араас должноһы предлагайдаатан эппитим учууталды барабын. Вот, онтон хайын буоллаҕына күһүн буолла 1 сентября миин второй номердээх орто школа Покровскайга директорынан анаабыттар. Онно мин хылаҥарыттан үлэлээбитим. Онно онтон дьэ 92 сыллаахха Дьокуускайга кэлэн ити уже туохха предпринимательствоны дьарыктанан барбытым. Тоҕон ыллаахха хойуус эстэр, эн туох бар үүммүт, үөрэммит киһи хара буолан бэҕэн өйдүөххүттэн быһа өрө тутан кэлбит идеалларын барыта биир күн күр гына сууллан хаалаллар. Иннэ киһи хайдах турукка кэлэрий? Это мин... Дуй бэтэр иннэ бэлэм этэн ду. Ол мин бу Горбачев кэлбитигэр де үөрүү-көтүү буолла. 85 сыллааҕы как раз ВКЧ-ны бүтэрэбит. Онно дьэ бу хаҥа энергичнэй өйдөөх дьэ халайааччы кэллэ диэммит үөрүү-көтүү буолла. Перестройка эҥин диэн. Ол кэлбиппит онтон мин чэ балтараа икки сыл буолан бараммын мин уже понял. Бу киһи явно ханна эрэ туора халайан эрэр диэн. Ол иһин кини ити уһун дакылааттарын иһин уже только били нууччалыы таха по долгу службу ааҕар этим. Вот. Ол иһин ити тоҕон сыллаахха уже мин бу партийнай үлэттэн барабын диэн мин заявление суруйбутум. Онтон холобур киэргэ тоҕуһун үс сылаахарыннар булнаҕа дии. Били рембыт техника базатыгар ол нээн киирэн ми урбааҥҥа хыстан туохха хыстыбыккыный? Ото биһиги товарищтарбытын кытта ото бии товарым туох Москваттан биир тэрилтэ баар этэ, ол тэрилтэ манна региональнай дирекциятын тэрийбитэ. Аспыта, онно биһи үс буоламмыт онно үлэлээппит. Вот, онно бастакы ол дьэ хаамай били 200 бырыһыаннаах кредиттэр киибиин хайдах аны ааспыппытын илэ Ону ол табаар атыылаһан хайаан трактор, прицеп туохтарын косилкаларын аҕалан, иин холодильниктары иин аҕаламмыт дьэ даже соннору иин аҕаламмыт оҕону тоҕо эрэ Россия хооруу өттүлэригэр сыаналара наһаа чэпчэки этэ. Ону биһиги ол кыра манна аҕалан хаста бүк эбэбэбит и то манна нормальный сыана буолар этэ. Онну гынан ол 200 бырыһыаннаах кредиттербитин хабар буллум. Ханна атылаабыккытай? Маҕаһыыннаах атыгыт Уох буллаты. Барта оптом атылыр булаабыт. Ал косилкалары еген дьон бу оптом атылаан оннук туохта ону хүрэн көтөн дьэ онно эдэр булаппытынан оройуоннары кэрийэн хайаан Барыска таххыбыккыт эбитэр Отон нормально бары даже бары массыына ылыммыппыт диэн хайааппыт Ити 92 сыллаах. 92 сыллаах. Онтон 93 кээн хайдах ювелир камерага анаммыккыт? Это биир онно дьоммут бэйэбит бу тугунан дьарыктаныаха диэн токуйдааппыт во-первых бензининэн олор хахайрия бензин оҥоруохааппыт соляра талакаан оһоон аһаҥа биллэн эрэр этэ. Онно ити американецтары кытта кэпсэтиммит туох модульнай бензин оҥорор заводтары кэпсэпиппит. Вот. Но ол кыайан киирбэтэҕэ араас причинэнэн. Уонна холобур бу мас кэрдиитигэр эмиэ тэрилтэ тэрийэ гыммыппыт. Уонна ювелирка тэрийэр гыммыппыт. Ол иһин мин уже эпикалы бэлэм илдьибитим онно. Мин туохтан сөҕөбүн диэн, ити партийнай линиянан үлэлии сылдьаҕын, онтон тохтооҥҥун оскуолаҕа учууталлыы баран хаалаҕын. Онтон олоҕун бугатын маннык түрүргүйэн урбаанньык буолан хаалаҕын. Ити өй-санаа уларыйыытын хайдах барбытай? Оттон, онтон мен даже... Бэлэм киһи буолбатах буоллаҕын. Да, во-первых, это бастатан туран, ити мия наоборот көмөлөспүтэ. То ити, во-первых, дьону билэр. Ити урбаанньыкка мен олус наадалаах. Ол аана халаяччылар, республика халаяччылара, ото бииргүлүөбүт үгүс дьоннорум буолла этэ. Ити араас вопростары кэпсэтиигэ, проблемалары быһаарыыга ол дьону билэрим көмөлөспүтэ. Иккиһинэн, били тэрийэр үлэҕэ сылдьыбыт буоламмыт биһи ити урбаанньыкка эмиэ барыта тэрийии тэрээһин үлэ буолла. Вот онно опыттаах буоламмыт биһи ити боппуруостарбытын түргэнник быһаарар этибит. Вот. Билигин да ол көмөлөһөр биһиэхэ. Вот. Ону ити комсомольскай партийнай үлэҕэ именно онно били араас мероприятие тэрийэн оннук маннык үлэ буолнай буолла ол ол туохпут миэхэ ити көмөлөстө диэн мин бигэ санаалаахпын. Коррекция опорно-двигательного аппарата, но он начинается с первого позвонка атланта, потом второй позвонок, семь шейных, далее мы проходим по шейным, грудным, поясничным, тазобедренный сустав и дальше до ног. То есть с головы до ног надо работать с человеком, потому что все проблемы от нервов, все нервы с головного мозга, через спинной мозг, через позвоночник и идут вниз. Человек это как электрическая система, нервная система, все взаимосвязано. Выравнивание позвоночника начинается с первого позвонка и далее второй, третий, четвертый. Уже десятки тысяч человек прошли через наши руки за эти годы, и практически все получают хорошие результаты. Бывают очень запущенные люди, бывают там ну, и переломы, травмы, ДТП или после инсультов, после различных операций тоже бывает много. ДЦПшники со сколиозами различной степени. Вот, до 90 лет. Оччону билигин холобур биһигини көрө олорор ыччат бүгүн учталлыы олорон хассын туран урбаанньыт буолан хаалыан сөп. Буолуон сөп. Онно киниэхэ туох нааданы холобур? Иккиһинэн итеппетим, иккиһинэн биһи була честный буолахпыт. Ола честный буоламмыт уонна биһиэхэ комсомол кровь из носу, но сделай диэн эппитэ. Оннук девизтаатыбыт. Партия сказала надо. Комсомол ответил, да. Онон буоллаҕына самое главное бу партнердаргын кытта бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта чиэһинэй уонна эппит тылгар турар буолуохха наада. Холобура, үгүс дьоннор албыннаан аҕалбытым. Ээ, бэйэҥ оҥоруом, хайыам, оннук маннык, или аҕалыам, Индия баран сүтэ аҕал. Оннук буолбакка именно бу дьону кытта эппит тылгын толоруохтааххын. Ол биһиэхэ комсомолтан баар. Вот, онно ол иһин ити дьоннор оннук киһиэхэ наоборот постоянно ыстаатыллар. Оннук холочейнай дьону кытта уже киһи кэпсэппэт буолар. Улаата киһи аатын суолун хара маҥнайгыттан оҥостуохтаах. Это вообще этэллэр төрдөн сааска дылы киһи авторитетка үлэлиир диэн, төрдөнтөн кэннэ авторитет киһи үлэлиир диэн этэллэр бит. Инде диэн баар. Ол иһин ити ону дьону кытта үлэлээһиҥҥэ ити кадрдары булууга кадры булан да баран иһин кинилэри кытта бииргэ кинилэри халайыы элбэх методиката буоллар буолар. Ол онон биһиэн тыл комсомольскай школа үөрэттэхтэрэ университетка педагогика эмиэ үөрэтиллэр. Ол иһин дьону кытта сыһыаҥҥа ити мээнэ учуутал киһиэхэ ити наадалаах. Элбэх коллективтаах улахан коллективтаах улахана тем более. Онтон ити 93 сыллаахха дии. 93 сыллаахха те ол Якутрембыт техника Тоҕусан дойду үрдүнэн туох аҥаллар буоллаҕа Чубай салалталаах диэбит. Приватизация. Приватизация. Чубай суннар туора приватизация отделын правительство курирдүүр ди. Ол хааланнар уонна бу государство ли турбут тэрилтэ буоллаҕа дии 70 сыллардаахтан чааһынайга барар диэн буолар. Хайдах иһитигистигит туу, хайдах ыллыгыт туу, хайдах ананныгыт туу ити итиннэ киирии хайдах этэй? Онно миэхэ чисто случайно. Онто эмиэ били эпикалы комсомольской партийнай үлэм көмөлөспүтэ, то миин билэр дьоннор бу рембыт техника ювелирная мастерская туспа баран приватизацияланыахтаах диэн не наоборот приватизация қабыллыбат диэн Қабыллыбат кыйа. Ага, ол иһин бытовой услугата приватизацияланар, оттон ювелирката ол государственнай ювелирнай тэрилтэ буолуохтаах диэн. Ол иһин буоллаҕына миигин буоллаҕына онно бараан да диэбиттэрин мин толкуйдаан баран онно бардаам дии. Ол иһин ол чисто ол мин ол дьону билбэтим буоллар эбэтэр ол дьону миигин билбэттэрэ буоллар мин онно директор буолуохтаатым. Ол чисто случайно. Куттамматаҕын да бу иннинэ холобур ювелирка диэн хаһан даҕаны ыстыбатах киһигин ол көмүс туу алмаас үрүҥ көмүс хайдах эргиирин билбэккин уонна төбөн оройунан киирдин. Тону бу биир көмүстээхпин оны бүттэ. Мин иим барта көмүс олигарх курдук киирэн кэлиэ диэбитим. Ити Ото бастатан туран любой тэрилтэ ханнык баар бу медицинскэй буоллун туох ханнык баар тутуу да буоллун туох барытыгар хаам главное тэрээһин үлэтэ. Ол аата эн ол тэрилтэни тэрийиэхтээххин уонна суолугар туруоруохтааххын көнө суолугар. Ол аата кадрдары буруохтааххын. Ол офиснай буоллаҕына Лабиена мастерской дьону көрсөр ирдээх оннук маннык приемнай дьону приемный эти заказ дьонугар заказ оҥорор дьоҥҥо приемка диэн ааттыбыт ону барытын тэрийиэхтээх буолан вот ол тэрээһин үлэтин мин ювелир да буолбатарбын мин именно барытын тэрийдээбит Онно билигин билигин беременна буоллахха холобуйа именно бу чисто ювелирнай тэрилтэҕэ анаммыт дьиэлээх ювелирнай фирма биһиэрэ барбыт. Атыттар бары приспособленнай. Ким эрэ бастакы этаж олорор дьиэлэргэ холобура оҥостон олороллор. Ким эрэ туттубут буоллаҕына маҕаһыына суох, иннин маннык. Ол иһин буоллаҕына уонна үгүстэр ити торговля кииннэригэр туохтууллар дии арендалыыллар. Оттон биһиэнэ барыта специально бу дьоҥҥо анаан ылаллар. Даже лифтаахпыт. Бэйэ этажка лифтинэн тахсаан. Ол аата биһи ол именно барыта ити 30 сыл устата быйыл биһи тэрилтэбит 30 сыла буолла уже. Ол ол опыппытын барытын түмэн бу уһэттэн ыллахха алта этажтаах диэни тутуннахпыт. Ол иннинэ аҕыс сыллаахха туттубуппут түөрт этажтаах. Ол иннинэ икки тыһыынча биир сыллаахха икки этажтаах туттубуппут. Оннук кэҥээн-кэҥээн ити барыта опыт. Ол барыта тэрээһин үлэлэр. Вот. Онон, но именно бу ювелиркаҕа уустуга диэн, конечно, это простое дело вот Технология толоҕатын. Вот, ол иһин ол ымпыгын-чымпыгын хим билиэхтээххин халайааччыбыт. Ону билбэт буоллаххына эн кыайан халайбаккын. Иккиһинэн наадалаах, сөптөөх оборудованиены, инструмены кыайан булбаккын. Урут буолар инструмент суох буолар манна. Россия Советская Союзка вообще вот. Практически олох куһаҕан инструменнар бааллар этэ. Ону барытын мин Австрия бараммын онтон аҕалар этим. Шимбера диэн фирма баар от билигин да баара буолуо. Ол именно кини билиҥҥи халайааччытын эһэтэ Круп диэн немецкэй аатырбыт фабриканы кытта бииргэ үлэлээн ол кинини ол кини фирматыттан мин атылаабын этэ. Вот. Мин уопсай тоҕуста барайдыбын. Ол кэмҥэ. Уонна барытын ол немецкай, австрийскай, американскай, бельгийскай инструменнары барытын аҕалталаабытым. Ол иһин биир сразу барылтан ну, уже уһулуччу буолаабыппыт. Оннук инструменнаах дьон биһиэхэ хаҕа суох. Ол аата ол Австрияттан баран оборудованиелар буоллаххына, онно сөптөөх эппиттэр хаччылаах оборуттаах этигит буоллаҕа дии. Оттон биһиэхэ, да, оннук это государственный тэрилтэ буолбута биһиэхэ, конечно, ол именно государство оҕону кыратык көмөлөспүтэ, но уже обороттанахпыт иһин Ол иһин иһин оҕону уонна билиҥҥи оҕону доллар мин өйдүүрбүнэн алта холкуобай этэ алта холкуобай этэ. Онон в принципе киһи улаханнык тохтообот этэ. Оннук Уонна билиэт таһыата мин санаабар оннук билиҥҥи курдук ити сүүһүнэн тыһыынча буолбат этэ. Вот. Онон билигин нормально. Отон хаһан хаһан оо буолбуккутуй? Онтон онтон икки тыһыынча тоҕус жүз тоҕус үс сыллаах ГП диэн этэ государственное ювелирное предприятие киэргэнин. Онтон тоҕуһун алта сыллаахха Аны ювелиркаларын эмиэ приватизациялаан диэн адание кэлбит этэ. Ол кэлбитигэр биһи акционерное общество буолбуппут. АО. АО, ОАО диэн открытое акционерное общество. Онно ити приватизация курдук кынама биһи коллектив акция ылбыта уонна бүһэн биир бырыһыммытын саап ылбыта. Онон кинилэр биһи саап иһигэр киирэ хаалбыппыт. Вот. Онтон 98 сыллаахха били аатырбыт дефолттар буолбуттарыгар били доллар 28 сокуой буолла этэ да биир күҥҥэ черный четверг диэн быһылаады пятница вторникта ол кэмигэр буолла биһи аэрофлот диэн баан баар этэ онно биһи обслуживать гынар этим делобыт үчүгэй этэ барыта үчүгэйдик баран испитэ но Оказывается, ол Аэрофлот бааммыт буоллаҕына банкрот барбыт эбит. Ону ким да эппэт, биһи билбэппит. Биһи кондоркметтан ыламмыт маҕаһыыммытыгар кинилэр хранилищелартан эргэ, отон урукку советскай юбилейный оҥоһуктары ыламмыт атылыыр этибит. Ол атылаама хаччыларын кинилэргэ биэрэр этибит. Оту бэйэбит эмиэ хааллара буол. Бырайан диэбиккэ Онтон Биһи ол обязательно перечислениеннэн этэ оҕону. Ону было биһэтэр бу биһи биһиттэн 100 метрлээхпит, биһи наличканы бирэппитин сөптен. Оҕона карта иннен хоқ. Ону хуох барыта перечисляйдаан диэн. Ону барытын биһи ыытабыт, оказывается, бааммыт эстээхпит. Ол иһин была биһи оҕона 200-тэн тахса миллион комдрагмекке истээх булаҕын. Хотя биһи хаччыбытын бааҥҥа биэрдэхпит, баан буруйдаахпыт. Биһи ол иһин була ол бааммыт буолан аны тугунан да төлүүр кыаҕа суох. Короче, эстээҕин. Ол иһин була биһи вопростара була. Бу иэспитин хайдах эрэ хабыахха диэн. Ону ол бу мэнэ консервы оннук маннык шифер иһин биэрбиттэрэ ол ханна эрэ кинилэргэ иэстээх дьоннортон. Короче, хите хаппатахпыт. Ол иһин ыламмыт дьэ ол иэспитин ол контрактмекка төлөөн дьэ үлэлээтэхпит диэн кыратык. Ону төлөөппүт, барытын төлөөппүт. Вот уонна эстаалыбыт. Дальше хайдар кыахпыт суох, ол иһин вопрос үрдээн хайдах гынабыт диэн. Либо хабыллабыт, биир вопрос, иккис буоллаҕына САПИ биһини реанимациялыыр диэн кредит биэрэр эбитэр хайдах гынан. Вот. Ону, короче, банкротка барыха диэн туохтаатыр. Оны банкрот курдук. Отон оһана управляющийдар аҕыйахтар этэ. Ол иһин директор управляющий буолуот эбитэ. Ол иһин миин управляющий оҥорон астар. Фонд управления госимуществом диэн баар этэ правительство. Вот. Ону ламмын мин Ол туох баар иэстэрбитин барытын төлөөн, хайаан, короче, балтараа да икки да мин ону халаҥ астым. Хантан хаччыланан продукция тыла? Ото иһин биир оҥос үлэлии олордохпут. Мин тоҕону сыллардаахатын дьон хамнас эти кэлэр кэлбэт кэмнэрдээх этэ маҕаһыын кураанахтан турбут. Оны дьон тоҕо ювелирканы атыылаһар этэ. Атыылаһар этэ. Атыылаһар этэ. Ну, бастатан туран, конечно, ювелирка хаҥа хайдан эрэр бұл кэмэ ити. Ити чааһынай ювелирнай тэрилтэ Gold Park диэн барыта саха ювелир диэн тэриллибитэ. Олор уонна чааһынай ювелирдэр элбээбиттэрэ. Кудай бахсы баар этэ. Вот, онтон ол биһи тэрилинэхпит. Ону ол сабыллыытыгар биһи банкрот биллэрэн баран мин сразу параллельно иккис киэргэн арыйбытым. Уже оо бэйэм чааһынай. Уонна ыламмын ол туохтатаам кыра тэрилтэ оҥором дии санаатым. Биэс киһини, биэс ювелирдээх. Ону биэс үчүгэй уол ыламмын туох үлэлэтэн барбытым параллельно. Ону буоллаҕына уолаттарым онтон биһиги онно аҕа аҕыс үлэһиттээтим. Буолны, то есть туоха Бэрдигистээххэ, Намҥа, Бүлүүгэ, Нерюнгригэ, Покровскайга филиаллардаатыбыт. Улахан тэрилтэ этибит ювелирный. Онтон олору бартын сабаан, хайаан, барыларын ханна эрэ трудоустрой гынан, улахан үлэ барбыта. Онтон ол дьоннорум була бары кэлэ-кэлэ-кэлэ миин ыл, миин ыл диэн эмиэ эмиэ улаата хааллым. Оннук гынаммыт ити билигин 68 үлэһиттэхпит. Вот. Онтон 26-та ювелир. Бу билигин киэргэ диэн ааты билбэт киһи суох дии саныыбын сөп. Ити аат хантан кэлбитэ, ханна үөскээн тахсыбытай? Ким идиэйэтэй? Короче, итиннэ буолланы тэрилтэр ербар буолланы эттилер. Эн, короче, устаапкын хуруй, барытын бэлэмнээ уонна регистрациялан диэтилер. Министерство промышленности. Ону буолланы мин буолланы тоқтатып. Симэх диэн ааттаатым. Бастакы аат өйбөр киирбитинэн. Онно барытын устааппын учредительнай докуменнарбын бэлэмнээн бараммын баран регистрация бардым. Арай тиийбитим буолла этилэр. Биир хаастаах осетияларын этэр. Отойум Симэх диэн ааттаах биэс тэрилтэ бар диэтэ. Регистрацияламмыт. Онон ол проблема булара ким эбит бастакы ааттаабыт киһи баары хукка биэриэ хайайын диэтэ. Ээ оннук буолла диэн бараммын төптөрү бараммын дьэ араас ааттары уһурдум. Уран, кэрэ, киэргэ эригин диэммин маннык дьэ хоруйталаатым ювелиркаҕа сыһыаннаах туохтары. Онно тиэмин Нина Никитина Протопопова бэлэм буолкайа редакция. Мин дьонум ааттаах подругалар этэ, бииргэ үөрэммитигин билэбит. Онно тиийбиппэр буолан Пекарская словарь барды диэн ыйыттым. Бар онно уолаттарга бар диэтим. Онно киирэн икки томуттан бастакы томун били киэргэл диэн тылы көрөөччү буоллум. Ону көрдүм, ара баран истэхпинэ киэргэ диэн тыл бар. Ону көрдүм, наряд убор диэн суруктаах. Ону буоллаҕына Дмитриев диэн уонна Васильев диэн эмиэ мин аҕам товарищтара эмиэ онно аастаах дьоннор бааллар. Ону ыйытар буолам. Маннык киэргэ диэн тыл истибиккит диэн. Ону биирэ этте ох диэтэ, онтон Васильев Николай отчеством Кини Прокопьевич этте. Мин истибитим диэтэ. Урут киэргэ эмэстээх аты сиэтэн бу ыһыахха киллэр туох тэлгэһэ киллэрдилэр дииллэр этэ дии. Оо дьэ мин үөрэн кэлэн туохпун хабан бараммын да как раз Ленин площадынан ити дом торговли диэки баран истэхпин арай Савва Иванович Тарасов иһэр эбит. Оо, Савва Иванович здорово диэн. Онно ыйыттым бу Киэргэ диэн тыл истибитин да диэтим. Ону хуох диэтэ. Ону эттим бу Пекарская слова эрэ баар эбит. Өссө мин урут өйдүүр этим тыһыынча хаача эрэ страница диэн. Ону этте. Оо, дед, Саша молодец, умнуллубут тыллары туһаатаар диэтэ. Онно кынаммын кини ити эппититтэн туохтааммын тиэмин бартан учредительный докуменнарбын уларытаммын киэргэ диэн ааттаах. Оннук үчүгэй батыччан ааттанар хаалла. Ону болон дьоннор, конечно, үгүстэр билбэттэр была. Ол Пикарский словарин ким үөрэппит киһи маннык дьон аҕыйах булуохтар. Ону ол куруук кэлэннэр де то был букватын сүтэрдигитин диэн. Түһэн хаалбыт тиһэн Оннук этэллэр ол иһин мин даже маннык табличка рамкаҕа ол эту хаартыскаҕа түһэрэммин ыйаан эспитим. Бу Пекарская словарь маннык страницата диэммит. Вот, онтон билигин уже дьон үөрэнэн уже киэргэ диэн уже бренд буолла. Бренд буоллаҕа дии. Туох диэн элбэх баһыргети интернеккэ ааҕын урут тахсыбыт хаһыаттары өҥөйөн көрдөххө туох диэн буолар. Россия оһоҕотох тэрилтэ диэн. Бу ювелирка уонна көмүскэ сыһыаннаах бары өҥөнү оҥорор диэн суруйаллар эбит. Итини быһааран биэрэр. Ама Россия эһи курдук тэрилтэххинэ да уохта. Оказывается, хуо эбит. Дуо? Биһи буоллаҕына ити ону эмиэ чисто случайно билбиппит. Тоҕо диэтэххэ биирдэ эрэ миигин кабинеппэр олордохпуна ыҥырдылар. Аллара түс эрэ маҕаһыыҥҥа диэтилэр, манна дьоннор кэллилэр Москваттан. Ону түстүм. Онно кэлбитим буоллаҕына, оказывается, «Навигатор ювелирной торговли» диэн журнал бар. Ол журнал үлэһиттэрэ кэлбиттэр. Уонна буоллаҕына, манна биир тэрилтэ уже суох буолбут тэрилтэ. Ол «Навигатор ювелирной торговли» туох специально сыл аайы хаас туох оҥорор топ-100 диэн күрэх курдук. Онно киирбит сүүс хаам үчүгэй ювелирнай тэрилтэ, ну, номинациялардаах. Ону буоллаҕына аҕалбыттар ону көрдөрө көрдөрө бу биһи маҕаһыыммытын онно киллэрин диэн. Ону биһи буоллаҕына 100 топ-100 ювелирных брендов России диэн. Ону буоллаҕына кинилэр ити биһи дьолбутугар Лена гостиница түспүттэр эбит. Ону ол кини маһын көрөн бараннар төннүөхтээхтэр була. Ону биир сразу төннүбэттэр була. Биир-икки хоммуттар. Уонна була биһи утары олорор буолбут биһи. Онно тахсаннар ювелирный магазин диэн это фирма Керге диэн турарын киирэн көрбүттэр. Онно тиэрэ кэлэн түһэспиттэр. Барыта бар. Ол аата биһи бастатан оҥоробут эптэ производство. Иккиһинэн заказка оҥоробут. Эптэ. Дьон кэлэн туу баара кастылар. Эптэ. Иин сложность сложностаах заказтар оҥороллор. Үсүһүнэн биһи ремоннубут. Үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс туохтарын барытын ремонт. Холор тааһы туруорабыт. Холор любой изделияҕа. Или уларытабыт тааһы холор пианиттаах холор биһилэххэ ылан бараммыт бриллиант туруорабыт холобура. Аны атылыбыт. Уонна холобура бу кольцолары улаатыннарабыт, кыччатабыт. Уонна туох билиҥҥи биир өссө ломбард баар этэ, ону биһи ааппыппыт. Уонна холобура биир подарочный сертификат. Уонна билигин хаҥа услугабыт туох диэн баар. Сделай сам диэн, бэйэн оҥор диэн. Ол аата бу эдэр ыал буолаары сылдьар оҕолор кэлэллэр уонна бэйэлэрэ көмүстээх кэлэллэр. Онно биһиги биир маастары туттаран кээбит. Ол маастар көрдөрөр. Бу көмүһү уулларыыттан хаалаан кинилэр барытын бэйэлэрэ оҥороллор. Уонна полировкатыгар тиийэ. Ол ону кини көрдөрөн биэрэр, ону иккиэн ону оҥороллор. Аны була ону барытын видео түһэрэллэр. Ол түһэрэн бараннар свадьбаҕа ону ол видеону көрдөрөллөр. Вообще бомба. Дьоннор тиэрэ кэлэн түһэллэр. Ол бэйээн оҥорбут маннык көмүс кольцоҕун үйэн тоҕо диэйдэ. Вообще маннык тэрилтэ Россияҕа суох. Оннук суох эбит. Онон Россияҕа суох буолан аан дойду суох буолар диэн билиццэрдэ. Оннук эбит. Ону кинилэр эттилэр биһиэхэ. Бу маннык тэрилтэни биһи көрө иликпит. Онон эһиэхэ отдельнай номинация оҥоробут уонна эһи обязательно хаас кэлэҕит уонна биһиттэн вступительный взнос ылбаппыт диэҥэстэр. Итинник ити бэйэ оҥоруу диэбит курдук идеялары ким эһиэхэ оҥорон таһаарарый? Оту бэйэн оҥоруу диэн итими кэргэним кэлин хаанна токуйдаабытым. Ханна көрбүтүн, хайабытын билбэтим, но ити кини идеята. Кини идеята буоллаҕа диэн. Отон киэргэ чахчы улахан тэрилтэ, иһи биир хаам улахан миэстэн онтон холобур маннык тем баар. Экономика холобур газтан бачча хаччы киирэр диэн республика бюджетигэр да нефтэн киирэр, көмүстэн киирэр. Оттон бу ювелирнай тэрилтэлэртэн, ювелирнай промышленностан эһиги республикаҕа төһө өлүүтүн ылаҕатый? Ол кыра диэн. Мин точно ыпыратын билиин этэр кыаму. Тоҕо диэтэххэ былырыын дылы биһи туохтаатахпыт упрощенка үлэлэтэхпит. Онтон маастардыбыт сорохтор патеннаахтар этэ. Билигин буола бу тохсунньу бастакы күнүттэн биһи дьэ ындыыстанандыбыт, уопсай налогообложение систематыгар киирдибит. Онон буоллаҕына холо биһи ындыыстаах сырье тылабыт, көмүс, үрүҥ көмүс, бриллиант, араас таастары барытын ындыыстаах ылабыт. Онтон атылыырбытыгар эмиэ ындыыстаатылым. Ол иһин сыана во-первых үрдээтэ. Аны бу санкциялар иһин буолбуттан эбэстэн көмүс сыаната ыарата. Билигин бу бэҕэһээ көрбүтүм 5890 хас үс хас да хоккобай этэ. Алта тыһыынчаттан тахса илдьибитэ бу ыйдарга. Оннук ыарата. Мин бу 93 сыллаахха хаалыырбар биржевой сыаната 5 мээк этэ. Ол аты 10 төгүл үрдээтэ. Даже уонтан тахса. Бу 30 сылга. Көмүс сыаната. Отон дьиҥэр этим көрсөөт даҕаны эмиэ кэпсэтэрбитигэр итиэтэн аһарбытын холобур тоҕус сыллардааҕы кризистэ. Онтон ити тоҕус сыллааҕы ол дефолт буолар, 2004-5 сыллардааҕы кризистэр, аны 14-15 сыллардааҕы санкциялар, аны бу корона хамсыга онтон аны бу тиһин хайдах эрэ гынан эриһэн олороҕут тиһэ булдан хаалбакка бу бу уустук кэмҥэ туурууга иһэҕэ туох көмөлөһөр ити Тэрилтэ оборотун ылбыт буолан ол түбүгүнэн баран иһэр дуу эбэтэр итиннэ хайдаҕай уопсайынан? Оттон бастатан туран биһи, конечно, били дьон билэр. Ол иһин үгүс, үгүс клиенэ биһэ постоянно клиент. Ол дьонно бэйэлэрин аймахтарын, табаарыстарын аҕалаллар эбит. Ити биирэ, иккиһинэн биһи буланы бу туристическай маршрут диэҥҥэ киирдибит. Бу Россияга кэлбит, ото Хахария кэлбит туристар көрөн баран бу Хахарит бу ювелирнай тэрилтэр киэргэҕэ кэлэн оннук маршрут бар. Тоҕо диэтэххэ, во-первых, атыылаһаллар биһиэхэ. Иккиһинэн була биһи Россияҕа эмиэ суох Музей. Музей тэрийдибит эбит. Нагрудных женских украшений народов мира диэн. Ол аата биһи ити мин бүөн аас дойду эбиттим эбит. Кэргэним эмиэ оччу. Ол дойдуларга сылдьарбытыгар биһи ол бу маҕаһыыннарга сылдьыбаппыт биһи ким ломбардары кэрийэбит, араас ити былыргы предметтэри атылыыр антикварнай маҕаһыыннарга сылдьабыт уонна хороор музейдарга сылдьабыт. Уонна ол музейдарга эмиэ лавочкалар бааллар. Онно эмиэ атыылааччылар. Онно киирэммит ол именно нагруднай, ото түөскэ кэтиллэр дьахтар киэргэллэрин атыылаабыт. Я уже билиҥҥи туругунан биир уже экспонат бар. Ол хыналаахтар. 16 үйэттэн элбэҕэ хаам элбэҕэ 16 үйэ бар, 17 үйэ, даже 16 үйэ бар. Уонна биир копия 12 үйэ копията бар. Ити Ливы диэн народ Прибалтияҕа Ливонский орден били крестоносецтар кэргэннэрэ ол кэтэһэдьибиттэрин Ригаттан атылаһан аҕалбыппыт. Ол онтуйбут эмиэ көмөлөһөр. Уонна Мамонтовая фауна выставката диэн бар. Ол это маман төбөтө, атаҕа, куртаҕын фрагмена, уонна ити араас атын Мамонтовой фауна туохтара сылгы уонна туохтар ити буйбал оннук маннык ити туохтары бааллар черептэрэ. Ону кэлэннэр дьоннор эмиэ биһиэхэ оскуола оҕолоро элбэхтик илдьэллэр. Студеннар кэлэллэр именно группаннан кэпсэтэн. Уонна туристар олорго барылары көрдөрөбүт. Ол онтон интэриэһинэй биэнэ оннук маҕаһыын Россия суох. Ол иһин би иккитэ уже Россияҕа лучший ювелирный магазин России диэн званиелаахпыт. Ити бизнес бизнеһи хамсатарга халга хенерге көмөлөһөр де. Ити көмөлөһөр. Во-первых, дьон өйдүүллэр бу биһи били этэллэр торгаши индиечилэбит. Биһи оннук батахпыт. Конечно, биһи атыылыы атыыбыт онон эрэ хаччы киирэр була. Иккиһинэн була биһи саҥа оҥоһуктар оҥораатыбыт. Урут оҥороллубатах. Холобур билигин биһи Россияҕа оҕотох фирмабыт. Эмиэ оҕотох диэн наһаа кииргэнэрэ дииллэрэ ол. Туох оҕотох кирдик онньутоох. Бу алмааһы кырыылаабакка биһи бу оҥоһукка турарыбыт. Биһилэх, ытарҕа, подвеска иин оҥоробут. Онтуон буоллаҕына караатнаһа буоллаҕына биэстэн почти сүүрбээн 18 син карааттаахпыт. Улахан эттэ. Онтуон ба во-первых, көстүүтэ үчүгэй. Во-вторых, ити гороскобу таайар дьоннор эн тааһын кулаҕа алмаас дииллэр. Ону бары бриллиант атылааллар. На самом деле бриллианын туох алмааһын алмаас, но кырыыламмыт, обработкаламмыт буолла нууччалыы Ол иһин буоллаҕына бу именно алмаас туу да тыытыллыбатах алмаас ол гороскопка эмиэ эн эйиэхэ дьайыыта ордук диэн. Эн бэйэҥ гороскобу итэҕэйэҕин? Мин хоччо итэҕэйбэппин гынан баран онтон истэбит. Дьон итэҕэйэрин ытыктыыгын буолар. Дьон итэҕэйэр. Ити саҥа оҥоһук диэбиккэ хас да сыллааҕыта Армани тугуттан, солкотуттан эһиги платоктар оҥоро сылдьыбыттааҕа. Ол дьылар быйыл эмиэ оҥорбуппут. Билигин даҕаны баар. Бүтэн бүттэ. Ити Армани хайдах тахсаҕа дии? О, тахсыы диэн батах Просто ол оннук шелканы атылар булбут. Киинлэргэ баар курдук шелканы. Оннук атылабыт, онно бэйэбит дизайнердарбыт оҥороллор. Ону бэчээттэтибит. Мин булана Армани домугар дом диэн баар буолар батта. Ол Джорджи Армани тиийэн онно кэпсэтэ ыытан онтон тугаралара буолуо диэн өйдүүр этим ээ. Биһи Шанельгэ оҥоруохтаатыбыт. Ото оҥорбуппут. Мин кэргэним Галина туоха Женева уонна Парижка Бизнес-миссия барсайдыбыта. Россия туохтарын кытта, бизнес-вуменнарын кытта. Онно сылдьан кэпсэтэти бу юбилейнай тэрилтэ туу баара оҥоробут. Ону, ону ол Шанель халайааччылара олох туохтаабыттар. Биһиэхэ оччоҕуна биһи логотиппытын оҥорон биэрин диэбиттэр. Ону биһи оҥордубут. Икки да үс штуканы оҥордубут. Икки да үс вариана. Кыһыл көмүс уонна буоллаҕына ортотугар булаҕына туох маама муха. Ону буоллаҕына ити ровно кини туоха дибитэ. 19 19 сыллаахха декабка да ноябка да дибитэ. Оттон биһи оҥордубут. Ону марка кэлээрин диэбиттэрэ. Бары кэлэҥҥит көрдөрөөрүн диэн. Ковид. Ковид буолаалла. Онтон ковид бүтэн бүтэн аны СВО буолаалла. Онон халааллыбыт. Онто хайыахпытын атылаастахпыт. Хотя ол көҥүллэммэт. Кинилэр көҥүлэ атылаан. Но обстоятельства такие были. Ити омук сирэ диэбиккэ холобур республикабыт кыра буоллаҕа дии. 1 миллион нэһилиэнньэлээх онтон тас дойдуга тахсарга хаам улахан выставканы хана тэрийиһи Биһи омук иригэр элбэх выставка сылдьыбыппыт уонна сылдьабыт даҕаны быйыл эмиэ Китайга ити баран бастатан туран, конечно, Кытай Хэйхэттэн аалаан Харбин, Шанхай, Гонконг онно постоянно сылдьар этибит. Ол чугас чин да битер Кытай ураты интэриэстээх дуу? Ну, бастатан туран логистиката үчүгэй. Это биһи прямой рейс тайны было. Ол иһин онно уонна атыылаһаллара үчүгэй кинилэр. Иккиһинэн була биһи Австралияҕа, Сиднейга, онно хаамы улахан выставка Лас-Вегаска, Америкаҕа. Вот онно сылдьыбыппыт, онно биһи товардарбытын көрөн бараннар, тоҕо иһи бу первый этажка турааты, иккис этажка лакшерига туруохтааххыт диэн эппиттэрэ. Но онно биһи буоллаҕына атылыыр бырааба суох, просто выставочная көрдөрөр бырааптаах барбыппыт. Ол иһин атыылаабакка кэлбиппит. Но кинилэр улаханнык хайҕаабыттара, уонна эппиттэрэ бу киһи үчүгэй интэриэһинэй оҥоһуктардаах деп. Стамбулга, Монголияҕа, Белоруссияҕа, ханна Сербияҕа, так, Дубайга, Казахстан, Киргизия, итинник аахтаха элбэх. Ханнык дойдуга хаама элбэх эһиги туоххутун ылбыттарай? Исландия, туох оттон араас оттон үгүс дойдуларга ылаллар, но холобура мин интэриэһиргээбитим диэн Исландияҕа тахпытына кыһыл көмүһү диэн тахсыбатахпыт. Ол иһин үрүҥ көмүһү атыылаабыппыт. Онно иһин элбэҕи онно первый раз биһиги дьэ туохтаатыбыт. Үрүҥ көмүспүт кинилэр евроларыгар аахтахха вообще копейка был этэ. Ол иһин буолла үс төгүл кинилэр это что так дешево дииллэр булан. Ол иһин буоллаҕына били үс төгүл эбэ-эбэбит ол үрүҥ көмүспүт атыла барыта да лаас. Оннук холобура кинилэр исландецтар викингдэр буоллахтар этэ. Ол иһин буоллаҕына кинилэр ити биһи араас талисманнарбытыгар харысхалларбытыгар үрдээн интэриэһиргииллэр. Маннык темалааччы ити хорох эдэр дьон хаха киэнэ буолла даҕаны хана даҕаны тахсар кыаҕа суох диэн өйдөбүллээхтэр. Олор ким эрэ хаалыылаах дии саныыр, букатын даҕаны ким эрэ туһата суох имбиирчэ барбат Дьокуускай куорат иһиттэн тахсыбат диэн. Онтон кэлин бу саха киинэтэ буоллун да, бу саха сирин уус-уран оҥоһуктара буоллуннар. Ол иһигэр быһаҕа, хомуһа киинэтэ уонна ювелирката тарҕанан да туох көрүүлээххиний? Чахчы биһи бу саха туох диэхэ народно художественнай оҥоһуга барыта тахсыан сөп да тахсар кыахтаах тому киригэр. Тахсар буолуону тахсыаҕа даҕаны. Ону бу тиэн эттэххэ ити биһи таможеннай системабыт арий мэһэйдиир. Холобура биһи бу таможенный союзпут иһигэр ити Казахстан, Киргизия, Белоруссия иһигэр биһи спокойно идебит. Чемодаҥҥа уктан бараммыт тахсан бараалабыт. На крайний случай тохтохтохторуна докумуоммутун көрдөрөбүт, оны ааһаҕалар. Холор ол оннук курдук, холор ити Европаҕа оннук сылдьаллар. Вот. Оннук биһиэхэ эмиэ таможеннай быраабылалардаахпыт эбитэ буоллар эптэ. Биһи буолнай атылыы этибит. Элбэх буолуо этэ. Холобура, биһи туохпут изделиелэрбитин ыламмыт, оҥоһуктарбытын ыламмыт иден бу таможеннай постка көрдөрөн, холор икки чаас иининэ тиэммит. Бу баччаны баран иһэр, бу докумены кытта көрүн диэн. Онтон төннөрбүтүгэр оннук же көрдөрөн баччаны атыылаатыбыт, баччаны хаалларды бу бааллар диэн. Олус боростуой ол эбит. Онтубут биһи биһи була обязательно декларация оҥоруохтаахпыт. Эптэ. Ол декларация толорорго таможенный брокердер диэннэр бааллар. Алта үстэн тахса тэрилтэ таможня тула. Ол олорун дьэ оформляйдыылара уһун, уонна ымпыктара, чымпыктара буолунай. Ону бартын эппиэттиэххэ наада, ол диэн ыалы дьыала наһаа тормозтыыр. Вот именно туох диэн бу хака оҥоһугун эһиэнэ тон национальнай уратылаах буоллаҕа барыта. Ону хэҥээрэллэр да мукчуна. Ону хэҥээриэхтэрин сөп дуу диэн. Хэҥээрэн холобура холон монголлар биһи хахалы изделиебитин бартын ылан идиэппитин бартын маннык оптан атылаан. Монголия хэдьэ мин көрөн турар хахалдаргалаах. Хаама худургутук киһи билэрэ атын иэмэҕэ буоллаҕа. Вот эти биир Казахстан, Киргизия, Узбекистан, ити именно тюркскай Турция даже буллун Турция эмиэ ол хахалы оҥоһуктары олох хайыта Европейскай дойдуларга эмиэ оннук. Только онно туохтайха наада, тиийиэххэ наада. Ол биһи холорига диэн эмиэ бартын практически атылан Вот. Онон биһи оҥоһуктарбытын ылаллар, ону билигин биһи биһи Москва филиал арыйбыппыт, орону биһи представить дьиэтигэр. Ол онно постоянно дьоннор кэлэллэр, именно хахалыыны ыла кэлэллэр. Это биһи классическое эмиэ оҥорор булаппыт. Но именно бу хахалыыны сөбүлүүр дьон үксээн эрэр. Тугун иһин сэҥээрэллэрий? Оттон биһи ити музейбыт бастакы ыала диэн бу биһи уратыбытын көрдөрөөрү гыммыппыт. Баһаха илин кэбириэ, кэлин кэбиһэрэ холобура бу маннык аан дойдуга суох диэммит. Ытарҕаларбыт холобура ити биһиэнин курдук оттон конечно бааллар аан дойдуга. Но биһиэнин курдук итинник узордардаах чээн эттэхэ ну аҕыйах да норуотка бааллар. Били өссө ким этэн турар дии ханнык этэй Улла Йоханссон диэн аатырбыт этнолог, этнограф ученый бар кини буолла өссө тыһыынча тоҕус жүз биир сыллардаахха талтуон сылдар хаҥаларыгар кинигэ таһааран турар дии. 54 сыллаахха. Ол кинигэ биһэ бар. О ювелирных туох эрэ диэн этэ. Хаха ойуулуур дьүһүннүүр искусство якутов, якутов диэн. Онно кини хуриен турар. Бу саха оһуора мандара Бэл скифтэр оһордарыттан-мандарыттан былыргы уонна оннук дириҥ мутуктаах диэн. Оттон скифтэр диэн биһи эрабыт иннеттон бугатан таахса сүйэлэргэ олорон аастахтара дии. Уонна ти биһи эрабыт төрдүс үйэтигэр диэри кэмнэргэ. Ити уопсай оччоҕуна киһи аймах историятын хайдыытын кытта быһаччы хитимнээх буолан туох эрэ бараларыгар тэҥниир омукка барытыгар чурас туох эрэ инник код курдук баара буолуо дуу хайдаҕа эбитэ дуу. Дьэ баара буолуо диэн толкуйдуохха сөп. Ити Улуу Йохансены кытта биһи аты икки сыллаата бараахтаабыта. Биһи көрсөн турабыт. Хахайры кэмэ кэлэ сылдьыбыт Иккитэ кэлэ сылдьыбыт этэ. Ол аны биһи кинини билбэтэхпит. Онтон бу кэнники пандемия иннигэр ити бара Германия бара дьаммыт көрсөммүт кэнники сылларга кини Көлүн куоракка олорбутум уонна Кёнигскай университекка профессордаабыт. Онно биһи тиэммит ол кини көрсүбүппүт, үчүгэйдик көрсөппүппүт, нууччалыы наһаа үчүгэйдик хаҥарар. Уонна интэриэһинэйэ диэн өлүөн иннинэ бэйэтин дьиэтин үс этажтаах дьиэлээх, уонна өссө подваллаах. Ол дьиэтин федеральное правительствоҕа Германия кини анаабыт уонна эппит бу дьиэни атыылаан бараҥҥыт хайдах Ол хаччытын сыл аайы грант оҥорус диэбит. Стипендия грант. Бу хаха историятын үөрэтэр дьоҥҥо диэн. Бу адьаадах улахан күүстээх быы диэхнибин мин. Онон ол Германияҕа ол Хахайын историятын уонна основной этнографиятын үөрэтии боппуруоһугар ити. Ол стипендияны биэрин диэн. Ити тугу этэрий? Ото биһи туора уһулуччу аан дойду улахан оруолу толоруохтаах норуоппут быһыылаах диэммин токуга киирэбин. Ити аан дойду уна туора уһулуччу миссия диэбиккэ дылы мен манна ааҕан иһитиннэриим эрэ. Турция, Греция, Литва, Латвия, Казахстан, Болгария, Норвегия, Исландия, Сербия, Монголия, Россия иһигэр Хабаровскай, Владивосток, Калининград, Алтай. Ити иһирдэр оттон туох итинниирин эн миигиннээх ордук билэҕин буоллаҕа дии. Ити иһиргэ барытыгар эн этилиигинэн бэйэм проеккынан эргэлэри туруортаабытым. Тоҕо диэхпин баҕарабын көннөрү. Ото бастатан туран биһи хахалар мөрүөн аҥаарыттан аҕыйахпыт. Но биһи бары өттүтүгэр өптө дэгиттэр норуоппут. Ити эн эттинти хомуспут, хаха быһаҕа, ювелиркаҕа, спорт көрүҥнэригэр мас тардыы, атах оонньуута, барыта бу таҥаспыт, саппыт, барыта уһулуччу атын норуокка суох оннук. Ол иһин мин ити бу хаха норуота баар диэммин аан дойду барытын ото кыаллар сирдэригэр туруора сатыыбын. Билигин бу быйыл бу атырдьах ыйыгар Германия икки эргэни туран кэллим. Вот. Уонна билигин бу табылыннаҕына Словакия баран эмиэ биир эргэни туруохтаах. Уопсайынан 14 дойдуга 16 эргэ буолла. Хаха эргэтэ. Вот. Онно миэхэ ити үгүс хаартыскалар ыыталлар. Онно дьоннор хахалар тиийбиттэрэ эбэтэр омуктар наоборот олох хаартыскаҕа түспүттэрин дьоннор көрөннөр ыыталлар эбит. Онон ити хаха эрин оннук гынан постепенно билиэхтэрим да. Билиэм. Оттон интриэгийлэр бу. Ону мин обязательно табличка ыйыбын бутугун. Бия билин QR-код ыйын токуйду хабар эбит дии санаатым. Ол тугуй диэн. Вот онон ити биһи ото биллэн көстөн иһиэхпит. Ол сэргэ көмөтүнэн эмиэ. Үччэн дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон самое главное диэн мин санаабар үчүгэй үөрэхтэниэххэ наада. То есть үчүгэй специальное булуохха наада, омук тылын билиэххэ наада. Ити омук тылын биһи мөлтөхтүк билэбит, конечно. Биһи эбиэскэ кэмҥэ үөрэммит. Ну, орохтор бааллар, конечно. Но ити омук тылын билэр наада диэн миэхэ ити мин бу аан дойдуну кэрийэрбэр улаханнык мэһэйдэтэбин. Но ханна тиийбит сирбэр обязательно нууччалыы билэр дьону кытта алтыһабын. Ол иһин практически ну хаһан баар свободно Вот. Иккиһинэн буоллаҕына сыал туруорунан баран ол сыалы ситиһиэххэ наада. Сорохтор это любыми путями дииллэр ону буолбакка чээнэйдик ыксаабакка эпикэллэ ол сыал ситиһээтиэххэ наада. Вот. Барытын түргэ биһи олорбут билиэн ханна барыта массыына, дьиэ, туох барыта бүгүн баар буолуохтаах. Оннук барытын туохтан атыллар. Кредит ылан ону маны атыылааллар, төлөпүөн ханна эрэ последней модификации оннук маннык. Барытын бииргэ. Оннук буолбакка спокойно быйыл маны туохтуубун, эһиил маны туохтуубун. Оннук былааннаан спокойно туохтахха наада. Хайдыахха наада диэн туох. Вот уонна үчүгэй доҕордоох буолуохха наада. Дьону кытта үчүгэйдик алтыһыахха наада. То диэтэххэ, били этэллэр не имей 100 друзей, 100 рублей, а имей 100 друзей диир. Ону мен и то, и другое надо иметь. Угуна баран кидик дьон үчүгэй билэр дьоннордоох ол бэйэ-бэйэлэрин кытта туохтаан ити эмиэ наада. Ол онтон эмиэ киһи туохтаабат, хайдыбат уонна үчүгэйдик онтон үлэ хамнас тахсыбат. Эн бизнес түһүүлээх тахсыылаах буолар ыһыктынан биһиэххин баҕарар кэмнэрдээҕиҥ эбитэ буолуо иһин биир. Кэлэн ааһар буолуохтаах ханнык баарар киһиэхэ. Онно туох көмөлөһөрүй? Это бастатан туран кэргэним. Кини сүбэ-тамата 12 буолан кэпсэтэн хайдах буолабыт диэн даже быйыл оннук буолар дьубут хаас. Бу биһи хаһан даҕаны кулун тутар аҕыс күнүгэр куһааннык атылааччыбыт суох. Куруук буолунай атылыр этим. Быйыл буолан аҥаарын да атылаабат. Ону мин биһиэри буолуо дии санаабытым. Оказывается, биһи бу директордар кэпсэтэр буолам. Оказывается, үгүстэргэ оннук эбит. Ол иһин онно бу дьэ кризиспит саҕаланна бу туох сабыллар буолабыт да хайыбыт да диэн токуй киирэ дьибитэ. Но билигин арый барыта токөннө соһуйдубут бэйэбит даҕаны. Онон үөрэ-көтө дьабыт билигин. Үлэлиибит дальше. Онон дьиэ кэргэн, тапталлаах кэргэн сүбэтэ. Александр Кириллович, кэлин ыалдьыттаан барбыккар, онон интэриэһинэй кэпсээҥҥэр махтал буоллум. Онон кииргэ диэн бу аҥаардас иһи тэрилтэҕит буолбакка бу Хаха дьону эргэтэ бүттүүн барыбыт тапталлаах тэрилтэтэ буолла. Киэргэтэ суох билигин оттон Хаха сирин ювелирный рыногын киһи ханаан да көрбөт, онон эһиги үлэҕитигэр быйыл 30 сыллаах, 30 сылын туолбут үлэҕитигэр өссө ситиһиини баҕарабыт, сайдан иһин, тахсан иһин оттон эһиэхэ элбэх атыылаһааччылаах буола турун. Дьэ, этэҥҥэ.